Komisaun E Parlamentu Nasionál no Governu diskute lei urbanístika hodi regula konstrusaun sira iha Timor-Leste. Prezidente Komisaun E ne'ebé trata asuntu infraestrutura, Marcos Xavier, hato'o kestaun ne'e tanba konstrusaun barak ne'ebé la'o iha kapitál Dili no mós iha munisípiu seluk barak mak la iha lisensa husi governu. Tanba ne'e Komisaun E halo audiénsia públika ho governante sira husi Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Planeamentu, Investimentu Estratéjiku no Ministériu Obras Públikas iha kinta ne'e, hodi diskute kona-ba lei medida tutela legalidade urbanístika númeru 9/6/1, maibé iha infelizmente governante husi MOP no MPA la marka prezensa. Maske nune'e, Prezidente Komisaun E ne'e garante katak lei ne'e sei implementa iha tinan ne'e hodi bele regulariza lisensiamentu ba konstrusaun sira. Aselera lei ida-ne'e iha tinan ida-ne'e laran, bele finaliza ida para bele regula, liuliu Xina sira, ne'e? Ita hakfodak hanesan ohin, hakfodak de'it uma andar ida sa'e. Tanba ita la iha lisensa, ha? Ita la iha lei, ne'e, foin agora, foin debate hela, foin halo audiénsia, ha'u hanoin ba oin, buat sira sei la'o di'ak, tanba lei ne'e implementa ona, orsida sira ne'ebé maka iha ezekutivu maka liuliu Ministériu Estatál ho Obras Públikas maka sei implementa lei ne'e. Oinsá maka ema atu harii uma ida tenke iha lisensa. Oh. Agora, Xina barak harii uma arbiru de'it iha Dili laran. Tanba la iha lei ida maka atu kondena sira. Obras Públikas atu bá impede labele tanba la iha lei ida para atu haforsa sira-nia servisu ne'e. Ho ida-ne'e maka lei ida-ne'e agora, ami sei halo audiénsia. No entantu, husi parte Ministériu Estatál nian ne'ebé reprezenta husi Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, Mateus dos Santos Talo, hato'o ideia sira kona-ba oinsá atu implementa lei ne'e iha polítika desentralizasaun nian iha territóriu laran tomak. Lei ida-ne'e atu reforsa de'it dekretu-lei sira ne'ebé ke durante parte SEATOU halo implementasaun, ha'u hanoin lei ida-ne'e mós atu reforsa tan ita-nia preparasaun ba polítika desentralizasaun no podér lokál ne'ebé tuir kalendáriu ezekusaun ne'ebé ke Konsellu Ministru aprova ona iha Konsellu Ministru semana kotuk. Ha'u hanoin ida-ne'e iha vantajen boot para depois atu haree tanba implementasaun ne'e kobre territóriu laran tomak. Ha'u hanoin ida-ne'e atu reforsa autoridade munisípiu to'o lideransa komunitária sira iha nia implementasaun. Ha'u hanoin ne'e. Antes ne'e, lei urbanístika ne'e oitavu governu haruka ona ba komisaun ne'e, maibé lei refere kaduka, tanba lejizlatura remata ona, no iha nonu governu ne'e kontinua fó nafatin prioridade ba lei númeru 9/6/1 ne'e, tanba iha artigu 17 husi lei ne'e regula kona-ba atividade hotu relasiona ho konstrusaun sira. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.